Үтүө күнүнэн күндү оҕолор! Бүгүҥҥү биэриибитин мин Саха сирин тайҕатыгар аныам. Сахабыт сирэ сүрдээх киэҥ, иэнинэн Россия Федерациятын саамай улахан субъега буолар. Биһиги Сахабыт сирин тайҕата киэҥ сиринэн тайаан сытар. Ол курдук тиит, бэс, харыйа, хатыҥ, тэтиҥ, үөт курдук үүнээйинэн баай. Саха сирин тыатыгар ордук мутукчалаах мастар үүнэллэр. Хоту диэки тиит, хатыҥ мастара синньигэс буолаллар. Хайалардаах сир буолан көмүс силистээх, бөрө ото, болбукта кытыан үүнэр. Отоннортон ордук сугун, күлүүкүбэ, морошка, киис тиҥилэҕэ элбэх. Илин, арҕаа, соҕуруу тайҕатыгар мас лабаалара хойуу буолаллар. Дьэдьэн, хаптаҕас, моонньоҕон, малина, дьөлүһүөн, уулаах отон үүнэллэр. Саха сиригэр сааскы маҥнайгы сибэкки ньургуһун буолар. Хоту күөх чэрэниилэ, арҕаа араҕас өҥнөнөр. Биһиги Сахабыт сирин тыатыгар 27 араас бултанар кыыл баара биллэр. Киис саамай күндү түүлээх кыыл буолар. Саха сирин өрүстэрэ Лена, Яна, Халыма, Индигир уонна Лена салаалара Бүлүү, Алдан кэтиттэринэн уһуннарынан Россия арҕаа өрүстэрин быдан баһыйаллар. Саха сиригэр элбэх күөл баар. Саамай дириҥ күөл Кэбээйи улууһугар Сэбээн күөлэ, 137 миэтэрэ дириҥнээх. Мин маннык түмүккэ кэллим: биһиги нэлэмэн Сахабыт сирин араас муннугар ураты эрээри, майгыннаспат туспа кэрэ айылҕаны көрүөхпүтүн сөп эбит. Онон, төрөөбүт дойдубутун Сахабыт сирин таптыаҕыҥ, айылҕатынан киэҥ туттуоҕун, харыстыаҕын.